Komið blessuð og sæl, það loka kvöldið í þessari landsleikja hrinu sem er í gangi. Let's go! Það landsleikja veistla og búið að vera undanfarna daga og heldur áfram í kvöld, kórónast í kvöld jafnvel. Þar sem við erum að fá tvo leiki, bæði kvennalið og kallaliðir frá spil í kvöld, svipað á fyrsta kvöldið þegar við mættum Ungverjalandi og Írlandi. Þannig að ég er sjúklega peppaður að sjá bæði lið. Ég ætla að leyfa mér að segja sko naumt tap í gær hérna á móti Hollandi sem var samt ekkert svo naumt af því að ég er ekki alveg viss hversu mikið þeir voru að full hérna reyna á sig á móti okkur eða hvort þeir hafi verið svona aðeins að leika sér að matnum en fá núna tækifæri til þess að setja hana 1 sigur á töfluna báðum megin hérna í kvöld. Já, mér finnst það skipta líka bara miklu máli að núna erum við að sjálfsögðu eins og margir hafa tekið eftir í öllu, þá var það EESF World Cup sem að þetta eru vináttulandsleikir sem við þurfum að spila til að geta tekið þátt í mótinu sjálfu og já, ég er að fá í eyrun. Við erum að fara í Anubis, ég er mjög hrifinn af því. Við erum búin að spila 2 núkleiki, 1 Ancient leik hjá konunum. 2 Ancient. 2 Ancient, þannig að við erum að fá nýtt map, mjög gott. Já. En til að loka punktinu mínum, þá svona, þetta er ekkert óeðlilegt með það sem að tíðkast í öðrum íþróttum til dæmis, það sem að þarf að spila mikið af vináttulandsleikjum til að fá að taka þátt í ákveðnum mótum og það er það sem við erum að horfa á akkurat núna. Við erum að meta okkur saman við hinn liðin í Evrópu, blessunlega séð, sem betur fer þá fengum við vináttulandsleiki við evrópskt lið. Já. Ekki afrísk lið eins og síðast. Það var erfitt. Það var erfitt. Já. Pingdiff. Það er bara hann. Pingdiff og líka bara, þú veist, það var verið að setja ljósleiðara, þú veist, í Keníu fyrir 3 árum eða eitthvað skilur, þannig að það var skildiff líka, en við erum að fá alveg góða leiki og núna myndi ég segja, sko, við erum að fá það tækifæri sem að þessi leikir eiga að gefa löndum eins og Íslandi, sem að sem sagt, fá að spila á móti sterkari þjóðum, skilur við, þú veist, þetta er ekki vináttulega landsleikir yfir höfuð, er ekkert leikir sem eru gerðir til þess að, hérna, hvað sagt, verri þjóðin eigi að vinna þá, frekar er það betri þjóðin sem á að vinna og verri þjóðin á að fá tækifæri til þess að spila á móti hærra level á keppni. Já. Mér langar líka að henda í eitt shoutout svona sérstaklega að þeir sem eru búin að vera að raða niður þessum leikjum þá já, okkar allar besti Atli, hann er búinn að vinna algjört kraftaverk að púsla þessu saman og þetta kóronast hérna í kvöld og vonandi fá við 2-2 fyrir íslenska liðið. Það væri náttúrulega geggjað og við vonumst eftir því. Þetta er samt erfið leikir, myndi ég búast við bara fyrir bæði liðin okkar. Ég veit ekki hvað er, mér finnst einhvern veginn, spiluðu við ekki á móti Litáen í fyrra? Nei, það var... Nei, við spiluðum á móti... Nú er ég að reyna að muna hvað landið heitir. Nei, það var ekki Ungverjaland. Það var... Ég man ekki hvað var, en það var allavega... Ef ég horfa á Litáen, þá finnst mér Litáen falla svona í svipaðan flokk og það er lið. Af því að ég met það inn, svo ég mat hitt liðið þá. Sem að var í rauninni, þú veist, lið sem við ættum alveg að eiga sens í. En samt sterkt lið sem kemur frá tiltölulega svona CS ríkri þjóð. Og Tyrkland náttúrulega á kvennaliðinni stendur örugglega einna fremst þegar kemur að kvenkynsspilurum í CS, þannig að þetta verður brekka hjá kvennaliðinu okkar í kvöld, held ég. Við eigum allan að line-upið hjá báðum liðum og við skulum bara kíkja fyrst á line-up Íslands, stelpurnar okkar. Það er Tanja Sofía, Nötti, Ella, Nikki, Bara-Sara og Jazzy Cakes og já, skemmtilegt nokk þá var ég að skoða Instagramið hjá story hjá einni stelpu og það var einmitt highlightið úr senasta leik. Já. Það sem hún var búin að klippa það til og posta þetta. Frábær klippa það sem að hún arkar inn á A-sætið með triple kill og vinnur rándið í þessum sigurleikjum mitt í Ancient. Þannig að það var mjög gaman að því. Já, mér fannst hérna Nutella, Nötti, Ella, ég veit ekki hvort maður á að segja, en Nutella, Nötti, Ella, mér fannst hún vera geggjuð, mér fannst hún vera með mjög góðar opnanir í þessum leik og ég horfi til hennar að halda því áfram hérna móti Tyrklandi. Og svo, þú veist, ef við getum verið að gera þetta, þar sem við erum að spila bara góðan, basic CS,
við erum að double píka, þú veist, það er verið að fara hratt í treytin, það er verið að prefæra, þú veist, þessi helstu angles og þess að þá erum við bara að sigla, þú veist, ansi góða lið, held ég, með þetta lið og við erum að vinna okkur mjög hratt upp listan. Já. Þannig að ég bara, þú veist, vil sjá meira af því góða sem við sáum í þessum seinni innstendleik. Það er bara þannig. Og eitthvað sem er langar að kapitalæsa á er að í þessum leikjum, þar sem að þetta er þannig séð lið sem er púslað saman af honum landsliðsþjálfaranum, þá skiptir miklu máli að kapitalæsa á þessi grundvallaratriði sem ég var að henda fram í seinasta leik. Þú veist, þessi trade-frökk sem hún talar þessar opnanir og svo framvegis. Þannig að við getum í raun og veru bara nýtt okkur bara svona grundvallar CS-atriði til að koma okkur eins langt og við getum. Og við erum með spilara sem eru augljóslega að púsla því saman og við sáum það til dæmis á bæði bara Sara og Natalla sem voru að endrija og síðan voru trade-frökkin þetta bakvið til að ná til dæmis B-setinu í Ancient í leiknum á sunnudaginn. Það var bara frábær leikur. Spurning, eigum við line-upið hjá Tyrkjunum? Það var gaman. Herðu, við eigum það. Target, Asial, Agulena, Limonata og Heljanate. Já. Heljanate. Þetta verður erfitt að bera fram í hröðum leik og Counter-Strike en við gerum okkar besta. Target, vonandi gerir hún bara er hún bara allt í öllu. Já. Nei, en þú veist, eins og ég segi, maður þekkir ekki þessar leikmenn, þannig erum við enn sem komið í rafíþróttaheiminum. Það alltaf bara tier 1 senan sem er þekkt, en við erum, held ég, að taka alltaf hægt og rólega skref í áttina því að það sé að koma upp nöfn sem að hægt að bera kennsla á úr þessum svona lokal umhverfum. Og alveg eins og fólk getur nefndir einhvern sem að spila í annarri deildinni í Rússlandi í fótbolta eða eitthvað svoleiðis sem eitthvað up and coming talent að þá munum við komast á þann stað í rafíþróttum á einhverjum tímpúti. En við vitum bara, þetta er að fara að vera solid spilarar. Tyrkland er stórt land, Tyrkland er land sem er með ríka CS-menningu og ríka FPS-menningu og þannig að við getum alveg búist við því að þetta verði bara mjög erfiður leikur. Ég er ekki að búast við því að við vinnum hennar leik. Ef við vinnum hennar leik þá myndi mér finnast það að vera algjört stórvirki og ég væri ekkert smá stoltur af stelpunum. En ég held að við eigum möguleika á að koma þarna inn og sýna að þrátt fyrir það að menningin í kringum það að stelpur sé að spila CS og keppa í CS og Íslandi sé tiltölulega nýtilkomin, að þá erum við búin að fara langt á stuttum tíma af því að við erum að fjárfesta í rafíþróttum fyrir alla, skilur við. Þú veist, það er partur af því sem við viljum gera hérna á Íslandi er að við viljum opna þetta umhverfi, viljum ekki að þetta sé lokað og bara einhvern veginn fyrir unglingsstráka, heldur þetta er bara fyrir fólk sem elskar töluleiki og langar að leggja sig fram og standa sig vel. Og ég bara trúi því að við getum sýnt hérna vel fram á það hér í kvöld að Ísland er að gera þetta með sóma eins og við höfum gert í okkar hefðbundnu íþróttum. Já, og meina, þú veist, þegar við horfum til dæmis til, bara keppnisskap sem þú þarft að fá útrás fyrir, ég held að sé engin betri leið til að gera það heldur en í competitive töluleikjum. Það er bara frábær leið til að gera það og að sjálfsögðu þá glíma stelpur við þann vanda og strákar gera er að keppnisskapið, það þarf að fá einhverja útrás fyrir það og við erum að sjá það trekk í trekk að stelpur taka meira og meira þátt í töluleikjum bara til að gera það. Já, ég meina, ég hef alltaf talað þetta, skilur það að e-sport sé til, rafíþróttir sé til, er í rauninni bara mennst, skilur við. Það er bara ákveðið margir einstaklingar sem að taka sér eitthvað fyrir hendur, sem að eru metnaðfullir og hafa keppnisskap eins og þú segir, hvort sem það séu kallar eða konur. Og það sem ég held að við sem að sjá núna er bara á mjög stuttum tíma höfum við náð að breyta menningun á Íslandi að það sé ekki lengur þess áskynja að stelpur séu ekki velkomnar í töluleikjaheiminum. Og þess vegna erum við að sjá þessar stelpur taka fyrstu skrefin í rauninni fyrir stelpur landsins inn í þennan heim og taka sitt pláss og leggja á sig og sýna hvað þeir geta, en svo á heill haugur eftir að fylgja eftir. Af því að við vitum það eru mjög margar stelpur að núti sem spila töluleiki og ef þú horfir á rannsóknir að þá eru stelpur að stoppa sjálfa sig frá því að spila ákveðna leiki af því að þeim finnast þeir ekki telningast kvenlegir, skilur við, veist. Þannig að segja, nei, ég ætla ekki að spila Counter-Strike því það er svolítið fyrir strákana, þú veist. Og þarna er í rauninni menningin búin að búa til einhvers konar svona sjálfskipaðan blokker fyrir mikið að stelpum að komast inn í þennan frábæra leik.
en núna erum við bara markvisst að brjóta niður hennar vegg og sína það að þú veist, allir leikir eru fyrir alla, allir leikir eru jafnir, við elskum öll tölvuleiki og þó að þér finnst kannski ekki gaman í Fortnite og þá eigum við ekkert að setja niður einhverja mannesku sem finnst gaman í Fortnite og þó þú sért ekki strákur sem finnst gaman í CS, heldur stelpa, þá eigum við bara fagna því þú sért með. Þannig að ég held að við getum sett gott fordæmi fyrir heiminn þegar það kemur að áframhaldandi vinnu hérna sko. Já, og meina, þú veist, við erum frekar framalega þegar það kemur að öllu þessu batteríi og sem og annar staðar heldur bara í tölvuleiki fyrir konur. Það er í jafnrétti og það er í alls konar hlutum. Bara við erum í pólitískum umræðum þetta. Já, en ef við tökum bara, ef við bökkum út og bara, þú veist, kynjadóninu, ef við tölum bara umhverfið Ísland, það bara ég skora á þig að finna fyrir mig annan stað í heiminum, annan samfélag í heiminum sem með hátt í 80 lið að keppa reglulega í Counter-Strike. Hlutfallslega, já. Bara ekki einu sem hlutfallslega, bara bentu mér á það sem er deild og deildir sem er að keyra yfir langa tíma með yfir 80 liðum. Þýskaland. Já, ok, Þýskaland. Einhver fleiri lönd? Nei, ekki mörg. Þú veist, þetta er bara, við erum að sko kýla svona 5 þyngdaflokka fyrir ofan okkur í þessum málum akkurat núna og ég held að fólk svona, þú veist, alveg eins og við eigum það til að hvað þú sagt, svona taka hlutunum sem sjálfsögðum, bara lífsgæðunum sem við höfum hérna á Íslandi, hvort sem það sé okkar málfrelsi eða góði matur eða hreina vatni eða hvað það skilur við, þú veist, bara frábært að búa í Íslandi. Að þá tökum við það líka stundum sem sjálfsögum hlut að við eigum svona frábært umhverfi í kringum rafíþróttir og tölvuleiki hérna á Íslandi. En það varð ekki til að sjálfu sér og það mun ekki halda sér við að sjálfu sér. Veist, það þarf að leggja hendur á plóg og halda áfram að byggja undir þetta og ég held að þú veist, stærstu mistökin sem við getum gert á þessum tímapunkti sem hreyfing, sem fólk sem að deilir ástæðinu sem er rafíþróttir er að einhvern veginn ætla að hvíla okkur og láta eins og rafíþróttir séu bara svona komna til að vera og núna munið að reka sig sjálfar, rétt eins og íþróttir hafa séð sig sjálfar hérna, þú veist, það er bara, við vorum ekki inn í íþróttahreyfingunni þegar við varum að byggja sig upp, þess vegna sáum við aldrei hvað fór í íþróttaframbúði sem við fengum þegar við vorum lítil. En við viljum að það sama sé búið fyrir rafíþróttir hérna eftir smá tíma, þá bara þurfa allir gjöra svo vel að bretti bermar og taka þátt. Já, við erum allir, þannig sé eigendur í Rísi. Það er þeir sem að spila töluleiki að kappi eða ekki, bara vilja gera það casually, þá er rafíþróttasambandið staður fyrir þig og bara svona það er ástæða fyrir því þetta á stofnun sem almenn félagsamtök. Já, út af því. Bara spurning, ég heyrði í eyranu rétt á annan, það væri einhvers konar vandamál með serverinn, það er verið að kippa því í liðin, þannig að við byggjumst bara innilega afsökunar á því, það kemur allt fljótlega, skemmtilegt nokk, talandi tölvu vandræði og eitthvað vesen. Þórsnef var í Las Vegas núna bara seinustu helgi. Sjokkerandi að það voru íslensku LAN-vandræðin eins og oft áður, það var rafmagnslaust og hann þurfti að fara í slottinn og ég veit ekki hvað og þetta var algjört vesen. En þetta er eitthvað sem er svo fyndið. Það skiptir engu máli hversu stórt landið þetta er. Það skiptir engu máli hversu, þú veist, á hvaða skala það er, Katowice eða Philadelphia, Las Vegas. Það er alltaf vesen með tölvur og servera og rafmagn og ég veit ekki hvað og hvað. Það er alltaf vesen, það er bara þannig og þú veist, þetta er bara eðli búnaðurinn sem við erum að vinna með og allt það. Ég man eftir því, þú veist, ég man eftir í Season 2 í League of Legends, heimsmeistaramótinu þar. Þar var leikur sem að krassaði í miðjum leik og á þeim tíma voru ekki til neinn tól til þess að bjarga leiknum og allt það búið að reyna allt og búið að vera biðtónlist í gangi í einhverja 6 klukkutíma þegar þeir komu á endan og svo bara herri við verðum að byrja leikinn upp á nýtt og spila hann á morgun bara þú veist sorry ég meina það var stærsta svið í heiminum skilur í rafíþróttum og það þjáðist af þessum vandamálum líka. Þetta virðist oft vera ógeðslega einfalt einhvern veginn bara við erum bara að spila töluleiki en bara nei við erum ekkert bara að spila töluleiki við erum að skipuleggja mót þú veist það þarf að halda utan um fólk það þarf að skipuleggja það þarf að halda utan um samskipti það þarf að alltaf vera skýrt fólk þarf að vera á réttum stað á réttum tíma þetta er alveg heljarinnan batteri að keyra eitthvað svona með mjög mikið af hreyfanlegum hlutum sem að geta farið úrskeiðis þannig að þetta er það sem við erum að fá að eyra núna. Tyrkland er í gríðarlegum tech vandræðum.
inn á server akkurat núna og já, við reynum bara að leysa það eins vel og við getum og miðlum upplýsingum til ykkar þegar við fáum þeirra eyrun. Við erum ekki með 10 gig hérna á Þýsklandi. Já, herru, ég fekk með 2.5 hjá lóðslaran. Já. Aha. Gekkja. Þú bara, að horfa á myndir áður en þær koma út. Það eru bara Nikonar í bíó og ég bara, nei, ok. Ég fer ekki lengra. Nei, við erum hægt og rólega að komast þangað aftur samt sem maður. Já. Allar þessar streymisveitur, maður er orðið overkill, sko. Það? Herra, ok. Hvað ertu með margar streymisveitur akkurat núna? Sko, ég held að ég borgi bara fyrir Netflix, en ég er vissulega með ég borga fyrir Netflix og svo er ég líka með Viaplay, hérna, út af formúlunni og UFC og fleiri íþróttum. Já. En svo er ég með, sko, að deila Disney aðgangi og hérna, og deila aðgöngum svona hér og þar, sko. Já. Svo gengur að gerist. Já. Þetta er bara svo fyndið, sko, það er búið að spá þessu mjög lengi, skilur við, þú veist, Netflix kemur og svona disruptar ákveðið módel. Þannig að, hérna, og svo er bara svona, já, ok, yfir tíma, þá munur bara fjölga streymisveitum, efni mun kljúfast og þú ert aftur komið sjónvarpsstöðvarnar, þú veist. Þannig að áður en við förum hins vegar yfir uppáhaldsþættina hjá Óla, þá ætlum við að taka örlitla pásu og leysa úr þessum vandamálum sem við erum með. Já, eða hvað? Ætlum við að fara í þættina? Við erum allavega tilbúinir, bæði að lýsa eða fara í pásu, sko. Já. Ég er að miða á sófaninn, sko. Ég ætla að miða í nammið. Nei. Já, beint í nammið. Það er ekki til pásugrafík. Nei, það er ekki til Það er ekkert eðlilega gott, sko. Já, þú veist, það er bara eins og það er. En, já, uppáhaldsþáttur, segirðu? Uppáhaldsþáttur. Office. Já, við sjáumst eftir smástund.
komnir aftur. Það ekki búið að græja tæknimálin. Því miður. Eitt leikmaður frá Tyrklandi sem með bara 600 í ping. Já. Sem ekki að lagast. Virðist vera bara eitthvað lokal vandamál hjá henni. Já. Þannig að þau hafa samt kosið að í staðinn fyrir að slá leiknum og fresta spila. Þannig að... Já. En við förum í Anubis og við erum að fara í hnífa núna. Og já, eins og þú segir, það er gott að þetta sé vinátturlandsleikur því að það er smá vesen að spila leik með 600 í ping. Gæti hins vegar verið advantage. Já, sennilega ekki, samt. En líklegast ekki. En það er alveg stundu þannig að þú veist, þeir sem að lagga það mikið að það er bara sér óþægilt að spila á móti þeim. Af því að þeir eru bara hoppandi til og servernum og það er bara mikið mismatch. Getum við talað aðeins þetta hnífa og... Já, halló! Hnífa og glove setup. Þessi fjólubláður eru sturl... Ég ætla að fara að kaupa það. Já, þetta er bara geggjað. Sýndu okkur þetta meira, Árveig, koma svo. Inspect, takk. Inspekta hanskana. Já, þetta er geggjað. Þetta er glæsilegt. Ég vill eignast þessa hanska. Þetta er mjög svona... Já, ekki hennar hanska. Ég ætla ekki að rífa þessa hanska af henni, en... Þetta er sko color coordinated líka og ef Ísland væri T-megin sko, þá væri þetta color coordinated við overlay líka. Já. Þetta er glæsilegt. Soldier, Limonata, Helia, Asial... Kallum bara Helli. Helli, Asial, Target. Soldier botti. Já. Okay. Soldier botti. Fekk þetta í eyrun. Soldier botti. Það er bara mig. Bot Soldier. Já, það er þetta. Ég hefði nú haldið að það myndi koma bot fyrir framan. Já. En það ekkert mál. Sjaldan spila með botta. Af hverju hnífurinn hjá Target gegnsær? Ha? Haltu hnífurinn við? Nei, hann grætt bara. Býtu? Það var þarna þegar hún var... Þú sérð karakterinn í gegnum hnífinn. Ha? Target. Já! Sástu það? Það er glæðið. Target, taktu... Ætlaði að sé bara X-rayð. Nei, það getur ekki verið. Jú, það ekki. Getum við séð fleiri hnífa? Já, ég vil sjá... Það fyrst að við erum í tech-pose hérna. Já. Sjá bara fleiri hnífa og sjá svona kombóin. Ég sé einn stiletto þarna. Ég er mjög stiletto enthusiast, sko. Ég fíla stiletto. Hverju fleiri... Hvað, er enginn að halda á hnífnum sínum? Jú, það eru... Nikki er að halda á hnífnum. Líka Jesse Cakes. Já. Hún er með kutan í hendinni. Tilbúin að kljúfa atómið. Herru, við erum að fara að byrja hér. Timeoutið er farið. Soldier er samt ennþá inn á server. Já, alltaf spila með Soldier inni. Og já, við sjáum til hvernig það mun fara. En það virðist vera að koma leið hérna fyrruna. Hratt rössin og B hjá Bot Soldier. Það fellur hérna, eða hún fellur, alltaf þess að kvenkinn spotti. Þetta var allt saman fake, en Nikki með fyrsta fraggið, þau æða hérna inn á A-ið, bara Sara. Og eitt fragg tilbaka og frá Target, ein eftir hér. Ja, finnur 2. Og fær mögulega séns hérna á móti Jesse Cakes. Jesse Cakes klárar þetta 1-0 fyrir Íslandi. Og Jesse Cakes með Marble Fate, þarna, hvað heitir þetta aftur? Nú veit ég ekki. Við þurftum að tala við Ásgeir Orra Ásgeirsson hérna. Hann myndi geta sagt okkur það. Stop it go. Stop it go, sko. Já, þetta er X-rayð sem maður sést hann ekki. Þetta er X-rayð, já. Okay. Man ekki hvað þessi hnífur heitir. Skiptir ekki máli, þetta er landsleikur. 1-0 fyrir Íslandi. Þetta er góð byrjun fyrir okkar konur. Góð byrjun. Það ætlar að vera hratt midplay hérna hjá Asial. Allavega Nutella sér hana. Bakkar út af þessu, hleypið mann í gegn, spotta fleiri á rótitinu, ætla bara þristir. Ná að rýrunda byssuna hérna og bara Sara fellur, þá er Nikki ein eftir.
og sætið fellur 2 á móti 2 og ætla að fara þetta upp í heavenið. Þetta vel haldið. Það postplantið. Soldier lappar þetta inn í línuna. Jazzy Cakes með fyrst með target með glæsilegt 2K til að krækja fyrsta rándið fyrir Tyrkina. Þetta var ekki nógu gott, vel spilað þarna hjá Target, hún gerði vel að finna báða fellunar þarna. Þægilegt svo sem að vera með mökkuna í þessum aðstæðum, farið double peek í þig og getur bara svolítið haldið niður í takkanum og vonað. En það force hér á íslensku stelpunum, það flash út B main og þær munu mæta einhvern staðar að finna Spot Soldier hér ásamt Astiel og Heliande tilt.exe. Limonata á target, 2 eftir núna, byssur í höndunum á Íslendingunum. Það þurfa að vera þéttari þarna, það með ekki fara 1 á 1. En Target, hún að læðast hérna aftan að íslenska liðinu. Það 4K hér til að krækja í sigur í rándinu. Spotta fyrsta, nær. Næstu í 2K þarna. En vesen. Mollin góður, ætti að geta... Nei, Nikki örugg hér. Verða að fara allar saman í þetta á grensu. Jazzy Cakes og Nikki orðna lágar en frábært headshot þarna hjá Nikki. Klára lotuna, Ísland svara tilbaka. Skemmtilegt röst þarna út og einfallega ná ekki að halda bílóbíinu þarna til að krækja í einhver frögg. Missa 1 og ná 4 fröggum í staðinn. Það er afrek. Já. Það vel gert, það var bara vel executað force þarna og setur peningin aftur, sveiflar honum aftur Íslandi vil. Sjá líka 2 bjargaðir AK-ar þarna, gott að vera með það vopni á sér til hliðinni, svona snemma í leiknum. Já, frelsaðir AK-ar. Frelsaðir, mikið rétt. Það er búst á miðjunni. ACL að leita að einhverju með deglunni þar. Ekkert að finna í rauninni. Gekkjaðu Molli. Já. Mjög góð Molli, það virða hann engan veginn, hinn sleppur í gegn. Við höfum þá 2 en ekki ná hann að reloada autosökkununa og Limonata tekur Nikki og þá A-sætið mjög miklum vandræðum, bara Sara fellur og þá það 2. Miðjunni haldið, þær hirðu í þessu. Jazzy Cakes æfir þetta inn í hristin. Það leikmaður í bak líka. Sjálf fellur Jazzy Cakes 1 á móti 2. Grensan að taka smókin í burtu, engan að spotta. Og búinn að finna Heli þarna. 1 á móti 1. Smókin fer niður. Hér Target. Target gerir þetta bara mjög vel, hleypur það inn í smókin, gerir erfitt að finna sig. Og veistu, mér sýnist á öllu að við fáum að segja nafni Target hansi oft í þessum leik. Já. Hún virðist vera svolítið allt í öllu þarna. 9-2. Já, hún virðist vera yfirbara leikmaðurinn sem að Tyrkir ætla að reiða sig á til að knýja fram sigur hér. En hinum megin, Jazzy Cakes 6 frögg á henni, Nikki 6 á henni, eigum Nutella ennþá inni. Þannig svo við að étur þarna Grenu snemma 20 líf eftir á henni. En þá kemur pushið út A main. Eiga vatnið, skemmtilegt play hjá stelpunum okkar. Spottar þarna leikmann á brúnni og það eigaði miðjuna alveg skuldlaust. Molli inn í faróin, geta ætt þá inn á A-sætið. 2 íslenskar konur sem að sita þarna í A-lobbyinu. En smókurinn ætti að tefja þetta retake ennþá meira en taktu eftir bombunni. Taktu eftir bombunni. Bomban liggur í valnum en þá er einungis Nikki eftir AK í höndunum hins vegar. Þurfa að bíða eftir... Limonata, fallin hana, Target, röstur út af mainið, finna Nikki.
En frábært spar hérna hjá íslenska liðinu, fella 3 leikmenn hjá Tyrklandi og það þýðir að efnahagslegi þrýstingurinn heldur áfram. Bara myndi ég segja nokkuð vel leyst meðan við erfiðar aðstæður þarna, sérstaklega eftir að þær fá ekkert í gegnum klukkan frá vatninu og missa Tyrkina inn á A. Ja, þetta var vel spilað út úr erfiðri aðstæðu allavega og fengu þetta sjans en Nikki náði ekki 1v3, getum ekki verið leiðilega við því, það er svolítið erfitt verkefni. Það er það. Þá erum við að horfa á deglur, það er svona hálf kaup, að jafna peningin hérna á Íslandi, var nú ekki langt frá því að það væri fullt kaup í boði. Skemmtilegt búst þarna. Ef það sé eiginlega allar að labbin í þessa línu, þá gæti hún séð eftir því, en... Hægt rátt hérna. Tanja Sofía svo nálægt í að fá 2 þarna, lænaður upp í crosserinn. Hústið gengur ekki, en góð tilraun samt sem áður. Getur nýtt hennar smókun, Nutella og Barasara á CT-inu. En ætla að spila þetta rólega og sjá hvort það ekki fengið ykkur að fría AK upp úr þessu. Barasara búin að láta örlítið vita af sér. Spilur leikmann sem að hoppar hann yfir smókin. En þetta virðist vera bara exit frá Nutella með degluna með armor, þarf ekki að kaupa hann aftur. Þetta er $650 að spara þeir ef hún heldur því. Nutella hann gerir smá efnahagslega skaða. Spottaði með þessa leikmannin á defaultinu en þeir nær hann að bæta eitthvað við sig. Nei. Og tilhörun eins og smáðir. Helly finnur Nikki líka, losar okkur við alla fjárfestinguna. En þá er það fullt kaup hér hjá íslenska liðinu, staðan er 4-2, Tyrkjum í vil hér. Og núna er komin tími til þess að fara að loka. T-set map eins og menn og konur vita. Þá gæti nægt okkur hérna einungis, jafnvel eins og 5 round. Smókurinn kemur út fyrir tengið og það er mjög þægilegt að vinna í kringum hann, en ég væri að búast við því að það myndi koma eitthvað jútil hérna frá Tyrkjunum. En Flassi kemur hérna inn, staurblind, Jazzy Cakes fellur hérna og þá gæti B-setið verið fallið. Tanja í vörninni, rotatið með þess að komið, en target með Tönju hérna og í kjölfarið þá gæti verið spar að koma hér. Já, við viljum sjá eins mikið af gunrándum og við getum fengið út úr stelpunum okkar hérna. Þetta er sterkt lið Tyrkland sem það er að keppa á móti, þannig að væri ekkert ósniðugt að spara. En ef það koma 1-2 fellur snemma hérna á næstu svona 3 sekúndum, þá væri möguleiki að taka þetta. Það er ákveðað samt að keyra bara í gegn og gera það af hörku. Hún að finna 2 leikmenn hér frá Tyrklandi, Helly samt poppar út úr turbo og finnur Barasara þarna. Nutella 1-1. Gerði þetta erfitt í rítekinu en það var bara hársbreitt frá því að virka. Já, aðeins svo seinar mögulega í þessu og hefðu þurft ansi mikið að falla með sér, en eins og við sjáum besti leikmarinn á serverinu, Target. Já, við óskuðum eftir að það var í þægilegasta nafnið að segja allavega, en ATR 124, hún er með 12-3. En sjáðu samt ATR-ið og hjá tyrkneska liðinu, 101, 99, 124. Þær eru líka, Target er að klára mjög margar fellur, en þær eru að takka leikmenn hægri vinstri. Einmitt. Nikki hinum megin 116 ATR, 8-6 á henni og já, situr á 8 fröggum, ágætt hjá henni. En hér þurfum við að koma tilbaka, spurning hvort það verði í þessu róndi eða róndinu eftir, því að eins og við tökum eftir, það er lítil fjárfesting hérna, það eru flush og það er smókur í boði, spurning hvort Nutella sé að fara að smóka stigan og það sé að fara að flassa sig inn einhvers staðar. Við eigum pistolróndið og svo eigum við forskaup í 3. rándi. Já. Annars erum við búin að eiga bara svolítið erfitt uppdráttar og mér finnst svolítið eins og það sé erfitt fyrir íslensku stelpuna að díla við bara tempóið sem er að koma út úr Tyrklandi. Já. Akkurat núna. Eitthvað sem við þekkjum líka bara úr
bara face-leikjunum okkar á móti tyrklenskum leikmönnum. Það hátt tempo spilað og þetta eitt af þessum löndum sem að finnst rosalega gaman að run and gunna eins og maður kallar það. Fara hratt yfir, gera þetta einfalt og nýta aimið sitt og við erum að sjá það hér. Það að æða inn á A-sæti. Það ein tilbaka og það bottinn. Já, búið að finna fella bottan, target kemur hérna út en feld af Nutella. Það gæti alveg opnað tækifæri, yfirtala fyrir Ísland akkurat núna og Nutella heldur áfram og opna reikninginn. Tanni Sofía treytar vel þarna og Hæja fallin, þá það bara Limonata, 1 á 2 hérna. Hún búin að opinbera stöðuna sína, það var 1 skot þarna sem var tækifæri fyrir Nikki en það gekk ekki, samt frábært spar aftur hjá íslenska liðinu. Skilja bara 1 leikmann Tyrklands eftir lífandi þarna. Close but no cigar eins og maður segir. Það vantaði hennan herslumun, spurning hvort að við vilja hafa Nikki örlítið nær fyrir trade-fraggið en þetta samt skilur, þegar þú ferð inn í ránd með voða litla fjárfestingu og ég myndi segja við í byrjun rándsins, herru, við getum bara sleppt í að spila ránd og þið fáið 4 fellur en þið tapir rándinu, ertu til í að taka því? Þá myndur þú taka því. Já. Því að þetta alveg yfir meðaltal góð lota að fá þessa niðurstöðu. Vissulega, að spila líka saman í þessum sparándum. Flassi kemur, Flassi gott! En anti-flass á Jazzy Cakes. Það eins og bara einum og þá B-sætið ansi fátækt. Nikki eins á vapparinn. Já, Nikki! Fellum þarna! Glæsilega gert hjá henni. Og það var ACL 1 eftir með bombur á bakkinu. Og það vappin sem að heldur betur skilaði sig þarna. Frábær lota hjá Nikki með 3 fellur og þegar hún kemst á stóra græna prikkið að þá voðin vís eins og Tyrkir fengi að kynnast í þessari lotu. Virkilega vel varist þarna hjá Nikki. Þetta það sem vantaði hennu upp á. Það erfitt að gera þetta náttúrulega þegar þú ert að tapa mörgum rándum í röð og svo framvegis. En multifrag potentialið á Nikki á vappanum, það bara ekki hægt að neita því núna. Nei. Mér finnst bara ef hún virkjast almennilega í einhverju rándi þá það allavega 2 ef ekki 3 fellur. Ef ACL tekur trigger-disciplinina, hún leitar. Þetta svo snildalega gert hjá henni! Hendi niður bombunni þarna! Alveg spilar þetta frábæla. Bara Sara, má ekki láta heyri í sér. Ætti að vita núna svona nokkurt veginn hvar hann niður kominn. Plantið hins vegar ekki fyrir tengið. Það smoke nei, það molli á bara Sara. Gæti mollað út. Ekki á súlunni og ætlar að ekki með kitt. Gæti verið vesen. Þarna kom það bara Sara. Hún stikkar þetta og ætti að klára deffið. Lokar þessari lotu en vá hvað þetta var vel spilað hjá ACL þarna. Já, bara virkilega vel gert þarna í trigger discipline hjá henni en getum við talað hennar vappan hjá Nikki. 3 á henni og hún gerði allt sem hún þurfti að gera þarna. Já, hún gerði það. Þetta var close en við fengum þessa lotu 6-3 og gott færi hérna fyrir Íslendinga að bæta við sig. Nikki áfram á vappanum. Tökum við því það enginn að defaulta inn í B-lobbyinu frá Tyrklandi akkurat núna. Bomban situr fyrir utan A-ið. Mjög snembær smók bæði á A-inu og á B-inu. Það ekki verið að fiska út smókana en samt sem áður þær að kasta þeim fremur snemma sem að gæti stafa í smá vesen seinna inn í rándinu. Mollin, 1 flass og það kemur Molli út frá A-leikmannunum. Ekki beint að passa upp á utility sitt. Sérðu tempóbreytinguna sem Tyrkland að henda í akkurat núna. Það að láta íslensku stelpunar svitna svolítið með þessu strati. Það bara búin að parkera sér allan að fyrstu mínútuna þessari lotu. Búin að kasta 1 flassi á A, núna að stöffa miðjuna og ætla að enda B síns mér. Já, það keyrt hérna inn í gegnum turbo en þar leikmenn íslenska liðsins til varnar. Finna samt bara eina manneskju, það target. Hún þó fallin frá. Þá það Nikki. Tekinn af vappanum í hinu liðinu Helly.
Bara Sara og Nutella eru þá tvær hér til varnar og Spar virðist vera á matselinu. Já, virðist vera vappin í höndunum á bara Sara akkurat núna og þetta bara ágæti Spar. Svo sem þurfa hins vegar að fá eina aðra lotu að mínu mati og að spara vopn hérna heldur betur gæti boðið upp á það. Bara Sara og Nutella ættu ekki að droppa byssum hérna. Frýtt fragg. Og þá ættu þeir að vera tiltölulega öruggar. Ekki verið að hönda rosalega mikið hérna. Bjuggust við því að þeir væri farnar aðeins lengra. Nutella skiptir í M4A1. Target gæti labbaðinn inn í línuna. Þetta var alveg sofandi hérna. Alveg sofandi á línunni. Kjærsláttur minn fór allan aðeins upp. 7-3. Tyrklandi vil hérna. Tvörondin þurfa þetta ránd. MP9 á 2 leikmönnum. Vappin eins og á Nikki. Já, núna þarf Nikki að finna eitthvað með vappan. Hún þarf að búa eitthvað til og það virðist alltaf vera pík í turbo en Helly þar að halda línunni á móti. Það Pussilegt. Já, frábært push úti, grípa þarna target með buxnur á hælunum, ekki með byssun uppi. En gætu lent í vesinni akkurat núna. Já, flott double peak þarna hjá Tyrkjunum. En svo sem ágætist trade hjá Íslandi ná einni tilbaka þarna, halda jafnt í hliðum. Vissulega ekki of seint fyrir Nikki að ná einhverju fastegn með vappan ennþá til að minnka mappið örlítið fyrir Ísland. Reyndi Tingi, náði skotin af, sá vappan hinu liðinu í stiga þannig að vissu hvar hún var niður komin en það að velja frábæra leið lappa miðjuna og bara Sara. Hún hrætt flank frá A. Já. Þetta frábær staða. Bara Sara gæti haldið þessari línu og það væri flott. Sér það núna tvær hérna á miðjunni og kallar að A sé líklegasta endastöðin. Takkar Helly þarna í gegn en Tyrkland fær opið A-side hér til að koma bombunni niður og Helly kominn í línuna til þess að taka á móti retakinu. Það koma hratt í treytið og Nutella með frábært spraytransfer þarna! Nikki samt í retakinu með vappa og það er Nutella með 3K til að krækja í 4. rándið. Það þurfti ekkert minna. Það eru einstaklingsframtökin sem eru heldur betur að skila þessum rándum fyrir íslensku stelpunar. Já og þarna sjáum við samt bara, myndi ég segja, flott retake hjá íslensku stelpunum. Sérstaklega þarna undir lokin. Það eru 2-1. Limonata alveg að eiga góðan leik hérna, 9-8. Getur alveg unnið þetta, sérstaklega þegar hún er að einangra fættina móti Nikki. En vel spilað í íslenska liðinu hjá Nutella að fylgja það þétt á eftir að hún fær ekki séns á að taka 2 1v1s. Einmitt. Bara mjög vel spilað. Og það er hratt á miðinni. Gæti ná einhverju hér. Glæsilegt skot. Mollu þarna út en nær ennþá línu í þristinn. Smókurinn kemur núna og gæti tippað á einhverja tímasendingu til að skjóta einu öðru skoti en miðjan er í eigu Tyrkja. Skilja eina konu þar eftir og ætla að droppa henni í tengi. Tanja í vesinni, target nær entryinu, Jazzy Cakes. Þarf að drífa sér í rótetið inn í Faró. Nikki klúra skotinu þarna, gæti verið vesen að retaka þetta en það er enginn að róteta yfir í lobbyið. Það er öryggi þar. Það eru flush á íslenska liðinu. Jazzy Cakes fer út þegar þessi molli kemur, finnur Asjael á vappanum og treytar inn á móti einu. Jæla nær einungis einu frakkið þarna í retakinu og 8-4 í fyrri hálfleik. Target alveg að fara hamförum hér. Já, frábær hálfleikur hjá henni. Nutella hinum megin á íslenska liðinu, sjáum hana 15-9, Nikki 13-11 og Jazzy Cakes 10-10. Búin að eiga frábæra framistuðu þar sem að af er leik. Tyrkinni samt í dauðafæri hérna. Pistolið þarf að fara
Íslands megin fyrir sigur í þessu leik. Eins og ég talaði áðan, þetta er T-sided map en það eru 3 að fara að taka á móti þessu russi á A. Klokkurnar ná loksins rífarækinn og Nikki með 2K en Helly er fyrir aftan. Ekki klíruð. Þannig að Helly fær 2 fría hausa þarna og þá er Ísland aftur komið í undirtölu. 2 á 3 hérna. Ættu að vita af Helly þarna. Finna hana. Næst er það target. Getur hún fallið. Svarið er nei. Það var tæft en ekki nóg. Tók aðeins of langa tíma að fella næst síðasta leikmann Tyrklands þarna áður en að target swingaði undir lokin. Bara ekki nógu mikið að kúlum og of mikið recoil komið til að taka þann bardaga. En þá fáum við round 2 hérna í seinni hálfleik. 9-4 er staðan Tyrkjum í vil. Og Limonata reynir að sprengja smókinn á miðjunni og algjörlega kemur niður Molla sem hægir örlítið á íslenska liðinu. Hassel nær að koma sér í góða stöðu þarna og ásamt Helly. Það er bara að loka þessu, það er bara hakkavél á miðjunni. Og það er hakkavél sem skilaði nægu í kassan líka. Sem þetta var MP9 hakkavél. Já, þetta var gott crossfire allan líka frá Faro og Þrist. Þetta eru góð fundamentals. Þá er það að lota 15 hér. 10-4 er staðan, íslenska liði komið á kaup. Hvað geta stelpunar okkar gert hér með AK í hönd? Hassel og target í sammenningu, opna þarna á Barasöru. Spurning. Konu undir, bara saman fallin og útlitið er svart. Íslensku stelpunar að spila þetta yfirvega hérna, að leita að pikkum, að reyna að nýta styrkleika tíðarhliðarinnar hér á Anubis. En tyrknesku stelpunar er ekki að gefa á sér nein færi. Hægt og rólega eru þær að fikra sig áfram núna. 2 að labba inn í A-main að leita að upplýsingum, í leita að opnunum. En á sama tíma eru tyrkinir að rótita í burtu frá A. Við erum að sjá það að það er Jazzy Cakes, það er Tanja Sofía fyrir utan B sem er að draga allt tyrkneska liðið til sín og gefur íslenska liðinu, íslensku stelpunum frían bombsite A-main. Þetta var frábær leikþáttur þarna hjá Tanju Sofíu. Tanja þarf hins vegar að vera í einhvers konar playmaking rólirna með eitthvað play. Og tekur athygli. Nú þarf hann bara að droppa í vatnið eða tefja eins mikið og hægt er. Hann er allan að draga þær frá þristinum og hægja aðeins á að retake komi. Og núna snýst þetta bara að kaupa eins mikið tíma og hægt er og finna fellunar þegar það bjóðast. Nutella, Jazzy Cakes og Nikki allar með sikkvora felluna. Og bomban, hún heldur áfram að tikka og það er ekki byrjað að deffa. Deffi kemur inn núna, er það nóg? Kitt á bakinu, það er spurning. Þetta eru sekundur og þær spila með Tyrkjunum 11-4 og það er með naumindum ná 11. rándinu sínu. Virkilega tæft. Já, fyrsta kaupið. Það var vel spilað hins vegar hjá Tönju að krækja í frítt bombsite. Hefði þurft kannski 1 frakk þarna með sér en allt kom fyrir ekki. Erfitt kaup núna á okkar konum. Já, erfitt kaup. Þetta var lota sem hefði þurft að detta okkar megin. Að reyna að ná tenginu hér. Nutella í einhvers konar entry hlutverki hérna og býður eftir að mögulega fá flassikinu smókin. Target mistir konu þetta fram hjá sér. Einu pizzu, anti-turbo.
Nutella og bara Sara sem finna sikkur á opnuna. Limonata svarar á Jazzy Cakes en það er 3 á 3 hér. Betra fyrir okkar konur. En rótitið er að koma yfir á B-sætið. Það er ekki verið að taka plássið á B því að sjálfsögðu þær vita ekki hver staðan er þar. Engin smókur sem að Ísland á, bara 4 flöss fyrirgeðu. 2 af þeim poppa út akkurat núna og það ýtir allavega Helly af línunni í Faro. 2 vappar hérna í þessari vörn og Helly tæp að fá línuna á Nutella. Kasta molla, feilar honum, en það kemur annar molli sem að lendir. Bara Sara þarf flagg hér, næri ekki, setur allt á Nutella. Hún er fyrir utan tengið hér. Það er fyrsta fragginu en það er önnur lína á hana og Limonata krækir í fraggið og þar að leiðandi í diffusir og 12. rándið fyrir Tyrkland. Já, það er oft búið að muna ansi litlu, Tommy. Já. Uppleggin eru búin að vera þokkalega góð hjá íslenska liðinu. Það hefur komið smá fip stundum í fætunum. Ég myndi segja, sko, taktískt, þá eru liðin að spila bara á svipuðu pari. Já. Eimlega séð að þá er Target fyrst og fremst ásamt Helly svolítið að yfirspila íslenska lið. Ef að við erum að horfa á bara aðeins sneggri headshot, aðeins betra crosser placement, aðeins betra spray control, Íslandsmegin, Já. þá held ég þetta sé jafnleikur. Já. Það er bara þannig. Hins vegar stöðutaflan ekki góð. 12-4 en ennþá séns til að koma lítið tilbaka. Gera þetta falleira. Já, ég meina, ég vil fá eins margar lótur á borð og hægt eða á töfluna og ég vil líka bara fá fyrir stelpurnar að þær fái eins margar lótur og hægt í þessum leik. Já. Það er svona sko, vandamálið við bara að meta hæfnina þína út frá matchmaking og í rauninni að ætla að læra á því að spila í gegnum matchmaking er það að þú ert almennt séð ekkert að fá það mikið betri einstakling á móti þér að það opnast ekki þessi gluggi bara wow, það er hægt að spila leikinn svona. En það er einmitt það sem ég held að gerist þegar þú spilar á móti liðum sem eru svona eru bara á öðru kaliberi. Talandi það, þá erum við samt að sjá það að Ísland er að opna hér og finna manna forskot en að Steili komin í frábæra stöðu hérna að taka á móti þessu. Finnum samt bara eina vel gert hjá íslenska liðinu að blæði ekki meira þarna og næst er það Target sem þarf að hörfa hér í Super Turbo. Turbo vappin komin í rótitið meira að segja að Target nær að gera frábæran skaða en 2 á móti 2 þarna. Bomban að fara niður. Það kemur þarna headshot í gegnum smoke á Nutella en Nikki spilar þetta vel og það er að passa að láta ekki taka sig í gegnum smókin. Það er að spila smókin eins og að næra reloada byssuna og þar að leiðandi næra að vinna í kringum smókin. Helly með vappan í höndunum en það er Nikki sem að næra að lengja leika hér. Það er 12-5. Þetta var flott. Það var vel gert. Já, þetta var klöts. 2-1. Flott. Og bara, þú veist, maður þarf alveg að hafa kjark til þess að fara á lappi gegnum smókin á móti 2 vöppum. Já. Þannig að við bara fá megakútus á hvernig þetta var höndlað. Ég heldur að við mista af, já ég held að Jazzy Cakes hafi mistað þeim hoppað út en hlýtur að gruna ekki Gwend. Við ætla ekki taka línu hins vegar og gefa B-lobbyið alveg frá sér. Jazzy Cakes í vesenni á tersponi, gefur frá sér þarna eina byssu en Nikki með eina tilbaka. A-sætið er ekki fallið en Target er þar með eina 5-7. Nær að hörfa þarna í heavenið. Núna þarf Ísland svolítið að ákveða hvar það er ætla að eiga fastegn. Virðast ætla að halda hansi nálægt og frábær grenaði á Tanja Sofíu. Grensan er góð en frökkin er að treytast í báðar áttir og þá er Limonata 1 eftir á móti 3. Tanja nær frakkinn á hana og þá er það 12-6. Það er vel hægt að taka comeback termin í Anubis. Já, það er bara þannig, sérstaklega ef þær komast á flug og peningurinn fer að klárast Tyrklandsmegin.
sem og hann bara að gera akkurat núna ein lota í viðbót og Tyrklandir í spari. Vissulega voru að spara svona 5-7 í senasta rándi, lítið af utili hins vegar á Tyrkjunum hér. Bara lítið sem ekki neitt og það eiginlega bara allt farið. Já, bara fyrsta veif af utili og það bara 1 flass eftir. Það 1 flass eftir til þess að takast á við restina af lotunni meðan að öll belti eru svo til full Íslandsmegin. Búið að henda 1 flassi, sýnist mér. Helli inn í lobbyinu, það bara 1 flass sem að fara að fljúa hérna frá bara Sara. Þetta alveg, þú tekur þess alveg, Tommy, ef að þú getur kastað 1 flassi og fengið allt utilið nema 1 flass af hinnuliðinu. Já. Og núna eru engi smókar einmitt til þess að díla við þetta. Helgi samt inni í smók á sætinu, gæti búið sér til skemmtilegt play þar. Smókurinn hjá okkur hefur feilað. Það leiðandi bara fínasta play fyrir hana. Lúra hérna út smókin nær 1 fraggi. En það er að koma að main. Það eru lágar. Það eru lágar. Asiael og Limonata. Limonata þarf 1 fragg hér en þær eru heldur betur að standa þetta af sér. Og geggju lína að Nikki. Snirtilegt hauskot þarna á Asiali. 7-12, Tommy. Þetta er comeback. Já, skoðum að borða fíl. 1 bit í einu. Það er rétt. Það er rétt. Þannig að sama er með þetta comeback, 1 round í einu. Það veistu hvernig maður lætur fílinn í ískap? Nei, hvað? Opnaði ískapinn og lætur fílinn inn. Það er hratt round hérna hjá íslenska liðinu. Búast við því að vera á móti spari og það er rétt. 2 opnarnir hér hjá Nutella. Hún heldur áfram að vera frábær entry-fragger hér fyrir íslenska liðið. En þarna var Asiael næstum því búin að fella, að fá svona ódýra fellu, skulum segja, frá City Spawn. Já, smókurinn sér á City Spawni ætti að halda þessu í stundakorn en Helli lifir þetta af, heldur Limonata hleypur inn í spray á bara Sara og 2 fellur fyrir hana og 8. rándið allt nema í höfn. Það er bara að bíða í 15 sekúndur enn og þá er þetta bara gulltryggt. Ekki séns á diffusi hér. Nei, Limonata var bara að sýna hversu sterk liðsheildin er og hún myndi sko hlaupa fyrir kúlu fyrir liðsfélaga sinn. Einhvern veginn endar Helgi þarna á lífi með R8-byssuna í hendi. Það er ekki þekkt fyrir að vera að gera klóriur. Nei, alls ekki. En 12-8, 4 ránd sem að skilja liðin af hér. Erum við að fara að fá overtime hér. Annað kaup hins vegar frá Tyrkjunum. Já, í þetta skipti meira stöf, þannig að það ætti að hafa meira í höndunum til þess að takast á við sóknina hér hjá íslenska liðinu sem að keyrir ansið hratt hérna Fjallabaksliðina í 8A. Helgi heldur áfram að spila framalega í A-lobby, spilar anti-flash hérna. Limonata með í crossfærinu. Það verður erfitt fyrir íslenska liðið að klíra þetta. Já, vissulega. Utilið flýgur núna. Flassið er gott en Helgi heldur lífi. Þurfa 1 að fragga en 2 fyrir 2. Já, fella þarna A-sætið algjörlega en það er spurning, var þetta allt bara í plati? Við erum með leikmann á miðjunni, hver er það? Það er Nikki. Nikki gæti virkjast núna í gegnum miðjuna. Íslenska liðið búið að bakka algjörlega út af sætinu og ég veit ekki hvort að Nikki, hún ætti svo sem að heyra þetta rotate aftur yfir á B. Já, hún hefði átt að sjá rotateið sem fór í gegnum þristin allavega og kalla þá yfir í gegnum tengið en gerði það ekki. En 3-3 núna. Nikki lappar inn í línuna nær fraggjarna á Helgi. Og æfir inn en target en ennþá eftir og hún er í góðri stöðu til að eiga við nákvæmlega þetta. Fyrsta fraggið komið í hús, 10 kúlur eftir og það er 1 spraydown til að klára þetta og það er 13-8 fyrir Tyrkjunum. 13-8 í Anubis,
góð endurkoma samt hjá okkar konum og okkar stelpum hann undir lokin, fóru ekki og gáfust upp og bara rúluðu sér yfir og sögðu já, ok, þeir eru búin að vinna, það bara barist til síðasta blóðdropa. Það er það sem við viljum sjá úr landsliðunum okkar. Eins og ég sagði, bjartir punktar í gegnum þennan leik fyrir íslensku stelpunar. Bara skerpa nokkrum hlutum, aðeins betra cross placement, bara meiri tími í leiknum og þá held ég að við séum alveg á pari við Tyrkina á taktísku leveli. Það voru bara með 2 geggjaðar eimstjörnur þarna. Já. Það er bara þannig. Svo sem ekki sjokkerandi að það sé Tyrkja megin. En já, bara góðir punktar Íslandsmegin, kvennalandsliðsmegin allavega. En já, næst á dagskrá þá er kallalandsliðið að fara að taka leik á móti Litháen. En fyrst ætlum við að taka örstutta pásu og já, grípið ykkur veitingar. Klukkan er að verða kvöldmatur, þannig að endilega grípa veitingar og horfið á veisluna Ísland-Litháen.
Já, komið þið sæl og blessuð, velkomin aftur og það var smá pása, smá vesen, tæknilegt vesen, við ræddum það náttúrulega áðan en við erum loksins komin á stað og vídeóið er í gangi í þessum töluðu orðum og við ætlum ekki að spara tíman akkurat núna og við ætlum bara að kíkja strax yfir litáinska landsliðið því að það eru fallbyssur. Já, mölvarar eins og þú sagðir það áðan. Já. Og þarna sjáum við það. Matsila, hann er í 12. seti á Faceit Rankings, Bimas, hann er í 21. var í Face og Mouse, Djúgas, Hanlu og Emils. Sem að við vitum ekkert um. Nei, sem við vitum ekki um. Hinir tveir eru í alvörunni sturlaðir í Counter-Strike. Bimas, já, hann var í, já, eins og ég segja, hann var stand-in fyrir Face, hann var í Mouse, og var síðan í Into the Breach sem að sumir mögulega kannast við. Það er eitt af top UK orkunum. Já, eitt af top UK orkunum sem gerði það gott á Majori hérna árið og sko var síðan aftur standinn í CS2, hefur ekki gert garðinn eitthvað rosalega frægan í CS2 en CSGO þá var hann alveg tip-top leikmaður, ég meina hann er í 21. sæti yfir bestu leikmenn í Evrópu á Faceit, allavega ílólega séð, þannig að það er bara frábært og við erum að fara í Nuke. Já, það segir alveg sitt bara rankingið, skilur að vera í 21. 12. sæti í Evrópu, það þýðir mikill spilatími, það þýðir mikið grænt, skilur, og það þýðir mikið talent. Svo ertu líka að horfa á það að þú ert með leikmann þarna í rostetnum sem hefur verið í atvinnumannaliðum eins og Mouse, eins og Into the Breach, eins og Face og bara stökkið sem við sáum Brimi taka á því að vera í Mouse Next í smá tíma, það bara elevateaði honum mikið sem spilara mjög snögglega, þannig að við getum ekki heldur vanmetið það hvað það er mikilvægt að vera með þá reynslu og þekkingu innan liðsins og að öllum líkjum Bimas sá sem er að keyra þetta skot áfram og þetta er svolítið svona
Þetta svolítið svona, þú veist, við íslenska liðið, við erum með Blikk, búin að fara út í Mouse Next og koma tilbaka, stutt stopp en eftir 10 ár verður klárlega svona bímans okkar Íslandinga ef hann heldur áfram á þeirri braut sem hann á. En við eigum þetta ekki eins og Við eigum ekki þessa leikmenn sem hafa farið, performað og verið með sko topp liðunum í heiminum, komið síðan aftur til Íslands með alla þekkinguna og miðla henni áfram til fleiri spilara. En það eitthvað sem var hornsteinn í því að við til dæmis byggðum upp fótboltalandslið sem gat komist í topp 8 á EM og komist inn á HM. Bara, þú veist, Albert Guðmundsson, Eiður Guðjónsson, Gylfi Þór Sigurðsson og fleiri skilur sem hafa farið þá erlendis, keppt í þessum efstu deildum hjá stærstu liðunum, komið síðan aftur til Íslands og miðla þessari þekkingu áfram. Þannig að ef þú horfir á rosterinn, þá þetta alveg klárt advantage fyrir Litháen. Þýðir samt ekkert að íslensku mölverarnir okkar megin geti ekki á góðum degi komið og gefið þeim góðan leik, en verður vissulega brekka. Talað íslenska mölvara, við skulum kannski fá bara það lið upp á skjáin akkurat núna. Við veldum í hóp Pandas, Rafle, Blikk, Þór og Edison og já, þetta eru íslensku mölvararnir okkar og mér skemmtilegt á minnist á þetta að fara erlendis og koma heim í reynslu. Það fyrirliðin okkar Þór sem var nú bara erlendis bara í fyrradag að keppa á erlendu móti. Blikka sjálfsögðu kemur reynslur úr Mouse NXT og já, hinnir eru bara helvíti skemmtilegir. Edison hefur líka spilað með erlendu liðum, þannig að það einhver reynsla að myndast og þegar við bindum þetta við til dæmis landslið okkar í fótbolta, talaðum við í handbolta, liðin okkar eru aldrei jafn sterk og þegar leikmenn okkar eru erlendis að spila og þegar þeir koma heim síðan í þessi landsliðsverkefni þá öll þessi reynsla og allt þetta svona að fá að smakka á öllu einhvern veginn og fá alla þessa reynslu saman þjappaða í kúlu í hausinn á þér í gráa svæði, þá ertu bara að spila upp á þitt allra besta. Ég meina, ég held að þetta lið sem við erum að tefla hérna fram sé ábyggilega besta saman blandan líka af þessari reynslu sem og líka bara rólega séð finnst mér þetta passa mjög vel saman, en samt sem áður, þetta fyrst skipti sem að þetta line-up kemur saman og spilas. Já, og við töluðum svona og tókum kannski eftir ákveðnum punktum í fyrir leikjunum hjá karlalandsliðinu þar sem að spilarar voru kannski alveg samstiltir, við vorum kannski með of marga vappa, þú veist, Maggi Vírusson spilar riffil inni og við vorum með Leo hérna að kalla eftir því að ef þú ætlar að spila honum og spila honum þá á vappa yfir höfuð. Vargurinn var að halda rampinum þarna, núna sáum við Varginn út, við sáum Vírus fara út, við sáum Þorstein F koma inn og við sáum Edison koma inn og þeir saman koma þá með dýnamíkina þegar þeir eru búin að spila lengi saman, þekkjast vel, þeir hafa líka spilað mikið með Blikk og hafa líka spilað mikið með Rafle og Pandas og Rafle og Pandas eru þetta dúo sem spila líka rosalega vel af hvor öðrum, þannig að núna erum við komið með held ég mjög skemmtilega uppbyggingu í þetta lið þar sem að við erum með Blikk í þessar opnanir sem hann búin að standa sér frábærlega í að vera að búa til fyrir íslenska liðið, svolítið bara svona á bakinu af sjálfum sér og support til frá restina af liðinu og svo ertu með þessi 2 dúo sem að hafa spilað það mikið saman að þeir geta eiginlega að lesa hugsanir hjá hver öðrum og spila rosalega mikið af hinum og ég hlakka mjög mikið til að sjá hvernig okkur farnast með þessu line-upi sem og bara að fá heitan Þór aftur frá Bandaríkjunum þar sem að hann var jafn á toppnum í HTV rating á erlendum viðburði sem að sýni bara hvers konar gæða leikmann við erum með í Þór og vorum að senda hann þannig út og erum núna að fara að njóta þess góðs af því að hann sé alltaf að fara að toga með sér þekkingu og reynslu heim í hvert skipti sem hann kemur tilbaka. Þetta nákvæmlega sem að hann var líka að snerta á í viðtalinu sínum sem hann tók á ensku. Það þarf, hún langaði rosa mikið að gera þetta með íslensku liði, það bara einfaldlega gekk ekki upp. Núna getur hann hins vegar að fara erlendis og þegar hann kemur heim í sumarfrí þá getur hann miðla reynslunni tilbaka. Já, hann að spila CS, það Ég meina, það bara, svona bara virkar þetta, skilur við, þetta bara, við gerum þetta í fótbolta, við gerum þetta í handbolta, við gerum þetta meira í körfubolta og við vorum ekkert alltaf að sækja reynslun okkar eða þekkinguna eða hvað það var úr efstu deildum, skilur við erum alveg með, hvað var ekki,
ég man ekki hver það var fótboltamegin, það var einhver skilur sem var að spila í annar deildin í Rússlandi, þú veist. Já. En það samt hærra level heldur besta deildin á Íslandi. Já. Þannig að við tökum öllum framförum fagnandi. Þannig að Já, ég meina að við þurfum ekki að fara lengra heldur en í Íslendingasögunar. Það bara að fara út í Víking og koma heim með allt góða stöffið, sko. Einmitt. En já, hér hnífarándið að hefjast og hér sjáum við að það gæti verið ansi gott að byrja City megin. Ég ætla bara að segja það. Það gæti svo sannarlega verið það, en það mun öllum líkjum ekki falla Íslands megin. Sjáum þarna Litáen vinna hnífana og sennilega ansi fljótlega velja sér CT hliðina enda CT sided map og þá er lenskan að byrja þeim megin þar sem þú ert líklega að þú safnir að þér meiri hlutan af lótunum í fyrirháleik. Ég langaði samt aðeins að snerta á svona fyrst að ég landsliðsþjálfari, þá langaði mig að snerta líka á þarna vírus og varg inn í liðið kombónu, sko. Frábæri leikmenn og ég hefði alltaf viljað hafa þau í hóp og mér fannst bara gríðarlega mikilvægt að þessi tvei leikmenn myndi fá allavega einn leik undir beltið út af því að þeir eru búin að sýna svo sanna að þeir eru tveir af frábæristu leikmennum okkar. Að sjálfsögðu, Rafleg var á vappanum þarna og Vírus að sjálfsögðu þarf að fá vappan sinn en já, það var bara eins og það var en þetta finnst mér vera starting line-up hjá landsliðinu akkurat núna. Já. Og það einn leikmaður sem eftir að taka leik hins vegar sem að mér langar að implementa einhvern veginn inn í line-upið, það Tony. Já. Tony á bekknum. Það alltaf gott að ég heit góðan Tony á bekknum. Það bara þannig. Enginn verri þó hann sé með Tony í line-upið. Það bara þannig. Það bara þannig. Rosalegt, en þá erum við farin að stað hér vináttu landsleikur Íslands og Litáen hér hjá karla landsliðunum og það hratt út inn á A. Magíla staðsettur inn í Vippa og finnur fyrsta leikmanninn Rafli og Ertislein. Þeir svara tilbaka, búnir að finna 3 og það þá 2 á 2 hér. Hann Lú þarf að droppa niður bak við Sæl og til þess að koma sér í skjól og spurning hvort að þeir reyni að koma sér niður vendið vitandi að báði leikmennir þarna uppi reyna það og Ertislein kemst niður með bombuna á bakinu. Þór, með rétta hugmynd að reyna að finna hann Lú þarna en það þá Ertislein 1 á 2. Droppa hann niður í vendið, Ertislein með glokkuna tekur gott engularna en hoppað yfir það og þá er Diffusið að koma inn núna og fyrsta rándið til Litáen. Skemmtilegt að koma þessi í 2v2 rétt hugmynd eins og talar þar sem að Þorsteinn er að reyna að finna dúelið við leikmenni sem er komin í rótið í gegnum rampin eða hvort hann hafi droppað. Já, hann droppaði. Já, hann droppaði og þeir heyrðu hann droppa þannig að hann vissi að hann var að koma þarna og þú veist, Þór ekkert að færa sig úr þessari stöði. Hann veit það, hann er að halda rótitinu. Ef þeir ætla að fara einhverja aðra leið þá þurfa þeir annarkvort að hlaupa framhjá línunans í gegnum Vippa eða fara alla leið niður rampin. Þannig að rétt spilað bara óefni að vinna ekki fætin hann í lobby en hvað fáum við frá íslenska liðinu hér í lotu 2? AK Kaupa á Blikk og Þór, Diglur og Mac 10 á Pandas. Það er Rönnu Gunn sem að Pandas býður oft upp á vilt spray og Þorsteinn nær ekki frakkinu. Blikk missir líka AK-in og Bímas kominn með einn slíkan í hendurnar. Rampin verður næst fyrir valinu. Ertesen og Pandas þannig að klíra eins mikið út og þeir geta og það er einn M4 til okkar allavega. Já. Og jafnar aðeins í liðum líka. Sjáum 2 leikmenn keyra niður hérna á sæti. Það er Bímas til varnar í single. Það er Rafli og Pandas. Bomban fer niður núna plantað fyrir double. Ertesen er búinn að bakka. Mollin kemur og sent, hann er ekki að stoppa plantið. Og Ertesen spilar í dark á samt 2 leikmönnum í double. Lokar single þarna Bímas og býður eftir rótitinu í gegnum rampin. 3 ætla að koma þaðan og Bímas ætlar að samloka. Opnar hana, hleypur út og smóka fyrir kontról og þurfa þá bara að fæta eina leið og það er í gegnum double. Magíla kemur í gegnum kontról og nær senasta frakkinu og þar með annað ránd Litáa. Já, fengum samt plant ánægði með það eftir erfiða opnun á þessari lotu. Missum 2 leikmenn snemma þarna sem er að leita opnunum fyrir okkur úti en ná samt 3 á 5 að finna bombuna og koma henni niður.
gera smá efnahagslegan skaða líka og það bara verður að teljast ágætt hjá íslenska liðinu. Áhugavert setup samt hjá Litáum í þessu rándi og að spila einn í íþrótta, einn í viðbyggingu og annar á Kenny S voru að spila vikt inni. En já, tekkukaup núna, Þorsteinn á Glokku með smá jútil á sér. Og þeir ætla að spila með leikmann inn í viðbyggingunni bara. Rotatið. Hann Lú sem spila úti. Tekur þarna off-ankul eða svona delayed ankul á samt Magíla. Þeir eru algjörlega að halda krossinum þarna, búast greinilega við einhverju. En þá kemur eitthvað stöff inn og það forsar rotatið hér hjá Magíla en þeir hlaupa niður beint inn í Emil sem að halda þeim þar. Hann Lú fljótur í að koma í bakið. Arflega gæti búið til einhvern skaða hér en þeir vita ekki að einn leikmaður að koma í bakið á þeim taktfast í gegnum Secretið, blikkið svo að nær einum þetta og hann Lú í bakið, tímasendingin góð fyrir Íslendingana en Ríó komin í baklænið hér, fellur 3-3, bombar komin niður og byssur í höndunum á þeim. Emils low þarna í ventinu, þetta sjens, 2v2. Feikar Matsila fallið spray á honum, Pandas núna í bölvuðu brasi nær ekki diffuserinum þarna, hafði 2 skot sem þurfti að lenda en þriðja rándið í höfn fyrir Litáa en þarna sjáum við, það er bragð, það er taktík og þetta skemmtilega að spila hjá Íslendingunum hérna til að byrja með. Já og aftur, fáði plant, það heldur peningunum góðum og bara alltaf kærkomið þegar við erum að spila og grænda út lotur á térliðina móti sterku liði. Þá skipta plant bara mjög miklu máli. En núna sjáum við Magíla komin á vappan hér á móti fullu kaupi Íslandsmegin og Magíla opnar reikninginn þarna, finnur blikk. Default-smókarnir til að krossa Pandas með Molla. Prífa ekki engulið og Drúgis komin mjög close. Leikmanni undir en konu með 2 í Secretið. Þetta haukur í hotni eins og við köllum það. Hann Lú hins vegar fær einn hérna og bomban liggur. Og Emils með Edison og þá voru þeir 2 Rafle að reyna að finna þessa bombu og vita núna hvar Pandas niður komin, opnaði ískur og rándið búið að renna út í sandin. Allar opnanir til Litáa hér. Sko ég veit ekki hvort að þessi possa þarna upp á bílskúr sé bara einhver akkillesarhæll fyrir íslenska spilara en það búið að spila hana núna nokkur sinnum á móti okkur og við erum aldrei búin að vera einu svona nálægt í að horfa á gæjan sem að felli leikmanninn þarna upp á. Já, þú veist, Þorsteinn swingaði þarna alveg, hann hafði nokkra sekundur til að, svona 1,5. Hann var ekki með byssunni í hendinni, hann var bara að hlaupa því hann ætlaði að hlaupa yfir á rauða, skilur við. Það var bara enga veginn við hann þarna. Þannig að góð tímasetning á þeim að koma sér upp á réttum tíma en samanskapið þá finnst mér bara núna þurfum við að vera meðvitaðir þessa possu þegar við erum að spila á móti þessum landsliðum því að það virðist vera í hverjum einasta leik að við lendum í því allan einu sinni einhverju að spila þetta. Það alveg opnar ískur hérna vantala og ætlar að kasta smók fyrir á sig, reyna að komast niður í ventið. Mögulega bomban inn í radio. Appi halda þar, Magíla. Gæti verið góð fraggstaða fyrir vappan hér, nær fyrsta fragginu. Glæsilegt skot hjá Pandas, hann Lú plömmar þarna niður, 78 HP á honum og vappi komin í hendurnar á Rafle, nákvæmlega maðurinn en Drúgis komin í rotatið, vappin nær ekki að gera neitt hérna, blikk þarf að finna fraggið en hann stendur í báðar lappir hér og Pandas í bullandi brasi. Gæti gert góðan leik hér hins vegar. Drúgi spilar samt sem áður vel á eina hurð opna og skilur Þorsteinn einan eftir á móti 2, veit af einum en notar sælóið til að skýla því að hann fer inn í single og þá hefur Þorsteinn rosalega lítið að infói, sér einn leikmann eins og þarna. Bomban liggur, finnur frakkið, veit að hinn var á gólfinu rétt á hann, grunar ekki Gvend en hann komin í double. Þorsteinn grunar það og með bæði augu þar og Þorsteinn F með glæsilegt breakdown 1v2 til að klötsa þetta fyrsta round fyrir Ísland.
Kapteinninn kominn aftur, Þorsteinn Þór, 1v2 clutch þarna, virkilega vel spilað hjá honum að tryggja þetta og vel spilað hjá íslenska liðinu að bara treyta sig niður, komast þarna inn og valda bara ákveðnum glundur. Snirtilegt skot hjá Pandas til að opna rampir þarna. Nákvæmlega það sem að þarf. Og rétt kall líka frá liðinu að pressa á vappan á rampinum með lóbæinu. Þetta sé bullandi vesinni hér. Nær einum hins vegar ætlar Rífraki að koma frá Rafle. Hann komið smá pláss hér til að vinna með. Róteti komið yfir. Þarf ekki að óveristenda. Komnið 3 þarna. Nær snirtilegu hoppi til að klíra. Veit að allavega einn þarna. Smókurinn komin í rampin, en hvar restin af teiminu? Þeir eru komin niður. Og Rafle bara tók alla athygli á servernum þannig á sig og hleypti íslenska liðinu restinni af því alla leið niður Secret og inn á B. Mikill glundróði sem myndaðist þarna líka. Þeir rótituðu 3 yfir Rafle, komið Emils líka og já, rótituðu 2 yfir rampin, 3 tótal. Rótituðu sér í burtu, en í millitíðinni þá vorum við komnir niður. Getum við talað það hvað var ólöglegt að þetta sem fekk fellu þarna? Já. Hann átti aldrei í þessu swingi að ná manninum, en hann gerir það samt og það það sem að veldur líka þessum glundróða, það allt í einu eru þeir manni færri heldur en við byggust við og svo íslenska liði þarna vel staðsett til þess að nýta sig þetta. 2 lotur í röð, Tommy. Já, glæsileg byrjun hérna á söfnun af rándum. Hleypa þeim ekki of langt inn í að safna pening og núna bankinn búinn. $9.000 á Þorsteini og 4-2 eftir að hann búinn að kaupa. Þannig að við erum í góðum málum í næsta rándi ef við komum þessari blessuðu bombu niður. En ég spurt. Ég vil fá meira af þessum hoppum frá Rafle, maður. Já. Það var geggja. Þetta var snirtilegt. Hann spottaði 3 og komst í burtu, þú veist, og dró alla athygli. Þetta var geggja. Þetta þessi hoppin á Edison og Steppa Kókos, þeir eru alveg svakalega kaninir, sko. Gott flass þarna og Bímas þarf að hverfa frá þessari stöðu. Enginn kominn út ískur hins vegar. Þurfa að treyta hérna. Bímas stendur á Tetris nær 2. En Magila með vappan lætur hann virka. Blikk og Þorsteinn 2 eftir hér. Mólin góður og þá þurfa þeir bara að eiga við restina liðinu. En það eru 2, 1 í ískur og lína sér upp þarna fyrir Drúkis. Bomban hins vegar komið niður, þannig að það kaup í næsta rándi. Tökum peningin hérna, minnsta kaupið á Pandas á $4.000. Erum við ekki búin að ná að planta í öllum rándum nema einu? Jú. Við náum þessari bombu niður. Þú veist, það er alveg 1800 kall á mann sem að það er búið að nást úr þessum 6 plöntum, sko. Já. Það er bara, þetta er slatti af dollurum. Það er munurinn á kaupi eða ekki kaupi akkurat núna. Já. Bara 100%. Tvímælalaust. Það ætlar að vera eitthvað tempo hérna. Pandas snöggur út Squeaky og niðurvend. Eitt kominn hins vegar niður í double door. Hann sér að glugginn brotinn. Hann sér það. Hann á að vita að einn niður í secretinu. Hann gæti nýtt sér það. Með því að koma í flankið, þurfa bara að koma einum leikmanni í secretið og hann Blikk þarf ekki að vera of aggressiv en nær samt sem aður endrinu. Pandas komin upp rampinn. Þeir vita að hann búinn að pússa þá rampinn. Magila gæti fallið hér fyrir Pandas ef hann ákveður að fara. En það bara verið að gefa vappanum að borða. Fær bombuna þarna líka. Magila samt í hættu hér. Pandas virkjast þarna 2-2. Blikkar fá mann í bakið. Og það einn kominn í gegnum lobbyið. Blikk býst ekki við Emils hér. Alveg eins og Pandas býst ekki við Drúkis þarna. Spurning hvort að tímasetningin ætlar að vinna með Blikk hérna að einhverju leiti. Hann þarf að fara að klíra fyrir aftar sig. 1-2 og núna. Já, Emils kemur í bakið eftir skóargöngu alla leiðina frá lobbyinu. Og krækir í 7. rándi fyrir Litáa. Þetta er samt sko, þarna held ég að við séum strax að sjá
skref upp á við sem að íslenska liði getur tekið en það bara, við þurfum að gera ráð fyrir því að þeir læði manni í gegnum allar glufur sem við skiljum eftir. Já, þeir eru búin að vera sjúklega aggressífir að sækja info og koma sér í stöðu sem við búumst ekki við þeim í. Já, vissulega, og að skilja lobbyið eftir bara kallar á það einhver að fara að koma í bakið að þeir sko. Líka það leyfa Pandas að eiga þetta play. Já. En innirössið heppnaðist ekki upp á 10,5 og Pandas þá einn eftir hér. Emils klárar fraggið og 7-2. Nýlegast pókerendin. Já. The Doyle Bronson. Já, það einhver pókerspilari. Hann vann 2 World Series of Pokers titla með 7 deuce offsuit á hendi, sko. Það litla, eins og maður segir. Já, þannig að þessi hendi oft kent við hann. En Emils hérna mollar squeaky eins og venjan og fer í píkið, finnur þar Pandas. Blikk svarar. Magíla fær þetta aðeins of ódýrt en Eddesen flottur í treytinu. 3v3, Drúgis kom inn í rótetið, Mollin góður, Drúgis lætur vita af sér þarna í rótetinu og þar á leiðandi þá geta þeir komist hér auðveldlega niður. Það spurning hvort þeir vilja tefja örlítið og ná mögulega hellinu. Ryu situr þarna, eða Hanlu. Ekki Bímas sem komið niður? Jú, Bímas sem mætti niður, hann að grípa þarna í double. Hún að klíra þarna út. Mollin þessi ætla að klíra Bímas alveg út og þar að leiðandi gætu þeir náð planti niður hér. Eddesen leitar hins vegar af fraggi, Grensan opnar double og þá verður Eddesen einfallega að finna fragg. Bímas spilar þetta rólega, grípur í flassið en býður einfallega eftir því að rótiðið komi þannig að þeir geti farið saman í þetta. Það Hanlu sem að koma niður rampinn, hann finnur Þór og það þá Eddesen 1-2. Flassið kemur út control, smókur í control, vita þá af honum þar. Eddesen reynir í sprayið gennum smókin, hittir ekki, diffusið kemur út og heldur allan að lífi með AK-inu höndunum. Erfitt að finna leikmannin í gennum smók þarna en unni ránd, hefði hann gert það, þetta þessi litlu hluti sem vant hann upp á. Já, þetta var bara tæft ránd. Ég meina, Þorsteinn tekinn hann að mannum sem að koma á rampinn og það bara tímasetning og vel spila hjá Litáen að bíða eftir rótetinu. Sjáum það bara á öllum aðgerðum hjá þessu liði hjá Litáen að þeir að spila þetta mjög yfirvegað og spila þetta mjög vel. Þannig að íslenska liðið bara standa sig með prýði akkurat núna kannski að mata Magíla aðeins svo mikið á vappanum. Nær einum en lobbykontrólið í höndum Litáa akkurat núna. Þetta algjör blóðtaka og verður að taka einhvers staðar annars staðar fastegn. Pandas niðri á rampinum. Spurning hvort að hann geti spila Íslendinga eitthvað inn í þetta. Þorsteinn hins vegar með Hanlu og Pandas með Magíla og þá allt í einu 2 á móti 3. Smókurinn kemur þetta fyrir rampin sem að býr til mikla hættu og býr til flank fyrir Rafle, klúðrar hins vegar skotinu. Rafle með bombuna. Hann má alls ekki láta pika sig þarna í lobby. Drúgis væri líklegur til að pússa þetta úti. Emils í höndinu. Þetta vita vel af sér. Rafle klárar verkefnið sem hann byrjaði á hann. Þarna fannst mér Ísland bara yfir spila Litáen. Bara Rafle að taka ákvörðun að fara upp á þak þarna í staðinn fyrir að bakka úti. Það bara algjörlega. Þeir byggust ekki við þessu og íslenska lið var velunað eftir því. Drúgis núna 1 eftir á móti 3, geta nýtt klukkuna algjörlega og pússað bara saman en þeir verða að gera það saman. Aldrei að vita hvað svona hæfileikaríkir leikmenn geta en Rafle klárar þetta, situr líka á 2K eftir þetta ránd. 2 senustu killin fara á hann og 8-3. 8-4, ég væri ekkert svektur. Alls ekki. 8-4 myndi ég segja að væri bara lágmarkið sem þú vilt fá út úr hálfleiknum. Það er penninginum. Já,
Peningurinn er ekki frábær. Litáin með óheppilegt að við náðum ekki að brjóta á aðeins fyrr. Já. Það er þessi eina lota sem við töpum hana sem er leiðileg sko. Hefðum getað klárað þetta bara 7-5 held ég. Ef við náum að vinna þá lotu og brjóta peningin hjá þeim. Hann nú spilar í reyn og já, við erum að misnota síkretið enn og aftur. Matsila með 5-7 að þessu sinni nær engu. Þorsteinn Og Tjúki svona lár. Vímas reynir að finna eitthvað en Blik finnur hann. Hanna! Þetta er uppskrift að rándi mögulega en Drúgis, hann situr rampinu M4-inn, gerir ekki neitt í höndunum á honum og Blik enn og aftur með glæsilegt fragg 3K á ungstyrninu. Já, mér sýnist Blik vera að hitna hér í opnunum. Hún að vera ennþá virkari í þeim þegar á líður leikinn. Og aftur er bomban komin niður, íslenska liðið 4 leikmenn á móti 2 frá Litáin. Óheppileg tímasetning þarna hjá Rafle. Reynir væntalegi eysið hér. Og ætti að geta mögulega fengið það, en Hettisen tekur það þarna, tryggir Íslandi 4. lotuna 8-4 sem er bara, eins og ég segi, þetta er lágmarkið sem þú vilt fá út úr tíðhálfleiknum. Þetta er á pari. Já. Þetta er á pari, 7-5, 8-4. Þetta er svona, að fara svona, eiginlega bara svona. Þannig að City-setið verður að halda. Ég hef trú, mikla trú. Já. Pistol væri frábært hér. Já, pistol og anti. Það er rosalegt. Dól Brettas á Edison og hann er heldur betur að fá að nota þær en lítið sem hann fær úr þeim inni er fallið. Þetta verður erfitt ránd að sigra upp úr þessu en hér koma þeir út báðir í heaven, Þorsteinn og Rafle og Steinn nær hérna einum tilbaka en Matsila klárar þetta. Tjúkis vissi ekkert hvað var í gangi. Bara hvað? Er ég Super Mario þeirra? Ef þetta hefði verið Super Mario þá hefði Þór feltan með hoppun á hann. Því að hann stóð basically ofan á hann. Það væri reyndar ekkert eðla að fyndi ef það væri eitthvað taktík sko. Það væri geggjað. Hvað er það ekki? Það væri miklu skemmtilega að spila upp á sæla á móti einhverjum í Afríku ef það væri máli. Heldur betur. En Magíla hér komin upp á þak, það er snöggum molli og stöff inni. Og liðið búið að koma sér fyrir inn í gula til þess að springa þar út. Edison til varnar með Dyklu hér í heaven, Blik fallinn inn á sætinu. Bomban hins vegar er förstan á þessu kassa, Drúgis nær að leysa pressu. Flassið hins vegar er ágætt en Pandas einfallega nær ekki að búa sér til mat úr þessu og þá er Þorsteinn einn eftir P2000 í höndunum en skátt á bakinu og full armor á honum. Það er spurning hvort það vil ekki bara koma sér yfir á terspon og halda þessu í næstu lotu. Jú, sannilega við horfum á peninginn, það er ekki að fara að vera kaup hjá Íslandi í næstu lotu og Litáin því líklega komið í 11. lotuna sína. Það breytir myndinni svolítið, Tommy. Við hefðum viljað fá þessar fyrstu 2 lotur hér í seinni hálfleiknum en ekki að þær myndu renna til Litáin, setja þá í 2 stafa tölu og færi þá nær sigrinum. Vissulega, þetta er erfið staða fyrir íslenska liðið en alltaf hægt að koma tilbaka. Hérna er Drúgis að halda að einhvern sé að fara að ninja þá en það kemur ekki úr þessu og allir halda byssu sem að eftir lifa. 10-4 hins vegar, út þetta er svart fyrir Ísland. Já, svart, er allan dökkgrátt eins og er. Við eigum ennþá, myndi ég segja, séns ef að strákarnir geta sparkað þessu upp 1 eða 2 kýra. Við erum bara að sjá glitta í snilld. Við erum bara að sjá glitta í snilld hér í þessum leik frá íslenska liðinu í sumum lotum. Það vantað herslumunin upp á nokkur sinnum. Vissulega. Þetta land var snögg afgreitt, 11-4 er staðan og íslenska liðið aftur komið á góð vopn hér með fullt kaup og nóg af jútil. Hvað eigum við að gera núna, Tommy, til þess að svara Litáin? Við þurfum að
setja einn á, já við eigum náttúrulega ekki pening fyrir vappa, þannig að og þetta er fyrsta alvöru gunroundið okkar, þannig að við höfum ekki til að fara eftir í raun og veru. En þeir henda bara í eitt stykki default, það er ekki verið að ná neinu info hins vegar. Matíla verður flassaðir inn, hlýtur að vera Blik að reloada vopnið sitt. Snær að sníka þarna framhjá og það er enginn að fylgjast með þessu. Drúkis takkaður þarna niður og felldur af Edison, en þeir eru búin að missa leikmann algjörlega framhjá sér. Matíla með MP9 í höndunum gæti fundið frakk hérna á Þorsteinn F. Og það geti algjörlega splundrað þessari vörn hjá okkur. Gerir það, virkast þarna í Heaven. Þorsteinn F veit ekkert hvað gerðist þarna. Bjúst alls ekki við manni búinn að klífa alla leið upp úr Hell og upp í Heaven. Þá er það Edison og Pandas til þess að taka þetta retake 2 á 3. Pandas er með Makila króaðan af hérna en hann fellur og Bímas lokar 12. rándinu fyrir Litáen. 12-4 og þetta var sénsinn okkar inn í þennan leik, en allt kom fyrir ekki. Það er bara spurning hvað við fáum hérna úr forskaupinu. MP9-nar, þær eru sterkar, en það er spurning hvort við þurfum að gera eitthvað aggressíft hér. 2 M4-ar, 3 MP9-ur. Sleppa það í gegnum smókin í viðbyggingu. Já, bara gerðu það snildalega vel, verður maður að segja. Já, bara telur kúlurnar hjá Blik, sníkast fram hjá þarna. Ég veit ekki hvort að Blik hafi tekið eftir hann í smóknum að Hann, já, virðist það að kalla. Þetta er allavega tekur Makila. byrja vel hér en langt í land, mjög langt í land. Emils nær að droppa hérna yfir á viðbyggingu. Edison ætlar að bregðast við þeirri ógn. Sér þarna í haus og 2 hauskot í röð krækir í annað frakkið fyrir Edison í þessu rándi. Og þá kemur til af Þorsteinn F eða Þór eins og hann kallar sig. Þarf að taka honum stóra sínum hér. MP9 hittir í haus, droppar hann niður en lítið að kúlum eftir, skiptir í AK-in og leitar að sínu 3. í þessu rándi. Finnur það. 2 fyrir Edison, 3 fyrir Þorsteinn F. Það er gamla Dusty dúoið sem að krækir í 5. rándið fyrir Ísland. Krækir í 5. rándið og rétt eins og við sáum stelpurnar hér fyrr í kvöld ekki gefast upp þó á móti blási, þó að það séu komnar 12 lotur fyrir andstæðinginn, að þá er íslenska karlalandsliðið að gera slíkt hið sama. Það er ekki bakkað undan neinum áskorunum hér. Við sjáum núna aggressive play frá Þór hérna úti, hann er kominn djúpt úti, búinn að fá allar upplýsingarnar, hann veit að þeir eru allir inni. Spurning hvort að þessar upplýsingar komið til með að skipta einhverju máli því að þeir eru búin að strauja sig hérna í gegnum squeaky. Edison með 3, lokar þessu ofan af gula. Ó nei. Smókur hérna á Þorsteinn F. Ætlar hann að taka 2K núna þegar Edison er komið 3K. Það er góð spurning. Hann Lú, 1 eftir, sér hann að leikmann inn í lobby. Þetta er staða sem ég notaði sko í 1,5 á public server. Já. Hann Lú skammast þín. Þetta er ómöguleg staða að klíra. Þú ert bara að skilja þig eftir opinn frá svo mörgum öðrum stöðum og ætlar að horfa þarna upp. Að það er eiginlega ekki hægt, en Rafle klárar þetta, finnur hann Lú þarna úti og 7. rándið komið á töfluna fyrir Ísland. Byrjum til báða vængi, það er spurning. Forsið og Fors sigurinn kom mögulega of seint, en það er ennþá möguleiki á að rétta skorið verulega af. Þetta er ekki búið fyrir það er búið. Fyrri hálfleikurinn spilaðist mjög jafnt. Mikill séns fyrir íslenska liðið til að ná í fleiri ránd, en allt kom fyrir ekki. Geta hins vegar komið tilbaka í þessum síðari hálfleik. Edison mögulega aðeins og stór biti þarna og Drúkis finnur frakkið. Rafle fellur og hér eru allir að reyna að rétta bátinn af, en of margir skipstjórar og þá sekkur skipið eða hvað Pandas. Það er seinasti leikmærin okkar
til að reyna að rétta þetta af. Flassið undirhandað, Finnur Drúkis, Finnur Matila og þá einungis 3 eftir að finna. En 13-6 loka niðurstaða. Þetta var hins vegar gríðarlega sterkt lið Litháen. Gríðarlega sterkt lið og ég ætla bara að segja að 13-6 ekkert slæm niðurstaða þannig séð. Vissulega, ég held að við hefðum alveg geta verið að horfa á 13-9 mjög auðveldlega ef að nokkrir hlutir falla með okkur og leikurinn spilast alveg eins. Ég held að við getum alveg sammælst það að Litháen var sterkara liðið inn á server en það munaði ekki eins miklu og ég hefði búist við miðað við það að þeir eru þarna með fyrrum atvinnumann úr tier 1 senunni og 2 leikmenn sem eru í topp 25 í Evrópu á Faceit með mikinn spilatíma og mjög heitir. Þannig að ég verð bara að segja að ég ætla að vera bara þokkalega ánægður með frammistöðu Íslandsana. Mér fannst það gerast nokkur sinnum að þeir voru að spila stöður sem við bara byggumst ekki við. Þeir voru kannski í mjög djúpum línum, refsuðu þar í einu skipti til dæmis niðri í control-rúminu fyrir ofan double, toxic eða eitthvað. Jú. Voru mjög djúpt í vinstra horninu þar, refsuðu einu sinni þar þegar það var smá leti að klíra ekki hornið alveg að fullu. Þeir gerðu góð play með að lappa í kringum smóka, með að ná að finna glufur í vörninni þegar þeir eru að sækja sér info og það kannski sáum við á öðru leveli en við séð í flestum af þessum leikjum hingað til og merki gæðin í liðinu hjá Litháen og gæðin í shotcalling hjá þeim það hvað þeir voru góðir að sækja info þegar var action gerast einhvers staðar á mappinu. Það bara leið og það var eitthvað, við vitum að þeim hérna úti eða eitthvað, þá var maðurinn á rampinu farin að stað, maðurinn í gula var farin að kíkja og þetta gaf þeim alveg þó nokkuð play í gegnum leikinn sem að bara við sportnuðum ekki við en skrúum þessa bolta aðeins fastar. Ég held að við getum bara hæglega tekið leik. Ég held að við spilum með bara eins og þetta núna, ég held að við spilum þennan leik 10 sinnum, þá vinnum við allan 2 skipti af 10 sko. Örugglega fleiri. Ángurís, bara 3-4. Já. 3-4. Ég bara þarna á blikka spila sig inn í leikinn, líka sítimegin, líka í seinni part af terliðinni, þá var hann að kveikja á sér, og Pandas að búa til play. Þetta var solid leikur hjá okkar mönnum en við skulum muna að þetta eru æfingarleikir. Það ennþá alvöru mótið sem á eftir að byrja og þá byrjar alvöru prófraun þar sem að má ekki sleppa fætinum á bensíkjunni. Nei, og bara það þarf að vera stöðugur undirbúningur bæði á einstaklingslevelinu og sem lið fram að móti og ég meina ég væri til í að sjá Ísland slá töluvert fyrir ofan þyngdarflokkin sinn í einhverju rafíþróttamóti aftur. Við gerðum það í árið þegar við tókum Evrópumeistaratitilinn í Overwatch, sigruðum að mig minnir Ísrael í úrslitaleiknum þar, en við höfum ekki ennþá gert það í CS og ég held að CS sé leikur þar sem við eigum klárlega að geta gert það og ég held að með þessu liði, með réttum undirbúningi, að þá getum við gert það. Og við getum komið á óvart og við getum fengið fyrirsagnir og áhuga út í heimi sem segir, hey, hvað í vatninu á Íslandi? Þetta bara 340.000 manna klettur einhvers staðar í norður Atlantshafi. Hvernig í fjandanum eru þeir að matreiða 5 leikmenn sem að leggja töluvert stærri þjóðir hægri vinstri á server. Það bara nákvæmlega þannig. Á þeim orðum þá þessu friendly eða vináttulandsleikjum lokið 3 leikir á karla og 3 leikir á kvennalandsliðin okkar og það ekki seinna vænna að bíða eftir frekari fregnum þegar að mótið hefst að alvöru. Fylgist þið með, síðan sjálfsögðu minnum við á að stórmeistaramótið að hefjast núna 1. maí og fylgist með öllu CS. Takk fyrir kvöldið.